Il y a un moment dans la vie, un moment que rien n'annonce mais que tout prépare. Un moment suspendu dans le temps, où tout s'arrête à l'intérieur. Le bruit, les attentes, les efforts pour être comme il faut. Tout devient silence. Et dans ce silence, ta vraie voix intérieure se met à crier. Elle ne crie pas contre les autres. Elle ne crie pas pour accuser ou punir. Elle crie pour te réveiller. Pour que tu te rappelles, pour que tu ouvres les yeux sur cette mascarade subtile que tu joues depuis trop longtemps. Car un jour, tu te réveilles et tu vois que tu t'es perdu en chemin. Pas parce que tu étais faible, mais parce que tu voulais être aimé. Tu as changé ton ton pour ne pas faire de vagues. Tu as bridé ton feu pour ne pas faire peur. Tu as mis ton corps en cage pour correspondre. Tu as poli ton verbe pour qu'il ne dérange pas. Tu as ri quand tu voulais pleurer. Tu as dit oui quand ton âme criait non. Et tout cela, tu l'as fait par amour, par loyauté, par peur de ne plus être dans le cercle, par peur de ne plus avoir de place, par peur de n'être personne sans leur regard. Mais à force de ne pas déranger, tu t'es déraciné. Tu es devenu un étranger dans ta propre vie, un acteur dans ton propre rôle, un fantôme dans ton propre corps. Et l'amour que tu espérais tant en retour n'est jamais vraiment venu. Parce qu'on ne peut pas être aimé pour un masque. On ne peut être reconnu que dans sa vérité nue. Alors un jour, ton âme te pousse. Pas pour te faire tomber, mais pour te réveiller. Pour que tu entendes l'appel sacré de ton essence. Pour que tu vois ce que tu fais depuis toujours, t'abandonner un peu plus chaque jour. Pour être toléré par des gens qui ne te voient même pas. Et dans cette secousse, un feu ancien se rallume. Celui de ta souveraineté oubliée. Celui de ton identité originelle. C'est douloureux. C'est inconfortable. Mais c'est sacré. C'est le moment où tu comprends enfin. Ce n'est pas l'amour des autres que tu cherches. C'est ton propre amour. Celui qui ne négocie pas. Celui qui ne s'excuse pas. Celui qui ose être, même si ça dérange. Et là, une voix plus grande que toi émerge de tes entrailles et murmure « Je ne me trahirai plus jamais. Même pour être aimé, même pour appartenir. Même pour éviter d'être seul. Car je mérite d'être aimé sans renier qui je suis. » Et c'est ce jour-là que tu redeviens libre, pas libre de tout faire, mais libre d'être toi. Et dans cette liberté sacrée, la vie commence enfin à t'aimer en retour. Non pas pour ce que tu caches, mais pour ce que tu oses révéler. Et soudain, au cœur de ce vide, ta voix intérieure t'appelle. Ce n'est pas l'amour que tu reçois, mais la blessure que tu nourris. Tu n'as pas besoin de plus d'amour extérieur. Tu as besoin de plus de vérité intérieure. Et cette vérité te murmure un décret. Je ne me trahirai plus jamais, même pour être aimé. C'est plus qu'une phrase, c'est un acte de renaissance. Un serment silencieux prononcé entre toi et ton âme. C'est le moment où tu choisis d'être fidèle à ta lumière, même si cela signifie perdre ceux qui ne la supportent pas. Ce n'est pas un rejet de l'amour, c'est une réclamation de l'amour vrai. Celui qui ne te demande jamais de te renier pour exister. C'est l'engagement de marcher debout, nu, entier, aligné, sans chercher à être validé. Car tu es déjà complet. Ce n'est pas un vœu, ce n'est pas une promesse. C'est un pacte sacré, un pacte entre ton âme originelle et ton soi incarné ici sur Terre. Un serment silencieux, vibratoire, atomique. Je préfère être rejeté dans la vérité que célébré dans le mensonge. Je préfère être seul et intègre que populaire et fragmenté. Je préfère marcher dans l'ombre de ma vérité que briller sous les projecteurs de l'illusion. Je choisis la paix intérieure au prix du confort extérieur. Je préfère être incompris dans ma lumière que célébré dans un rôle qui n'est pas le mien. Je choisis la fidélité à mon âme, même si cela signifie décevoir les attentes du monde. Je préfère perdre des liens que me perdre moi-même dans la peur d'être abandonné. Tu ne t'appartiens plus à moitié. Tu reviens entier dans ton temple sacré. À l'instant même où tu formules ce pacte, tu t'alignes avec le rayon bleu de la volonté divine.
Ce n'est pas une lumière douce. C'est une épée de feu pur. Elle transperce l'illusion, coupe les liens de soumission et réactive ton pouvoir souverain. Ce rayon t'enseigne que dire non à l'autre, c'est parfois dire oui à ton âme, et que tu n'as pas été créé pour être aimé à condition de te nier, mais pour être aimé parce que tu es toi. À partir de maintenant, je m'autorise à dire non. Je m'autorise à dire non, même si cela dérange, même si cela brise des attentes, même si cela me rend incompris. Parce que chaque non que je dis aux autres est un oui que je dis à mon âme. Je dis non à ce qui me diminue, même subtilement, à ce qui exige que je me trahisse pour appartenir, à ce qui vampirise mon énergie sans conscience ni réciprocité, aux faux sourires, aux faux rôles, aux faux semblants, aux relations où je dois cacher ma lumière pour être accepté, aux injonctions familiales, sociales ou spirituelles qui m'étouffent, à la culpabilité de mettre mes limites, aux obligations qui ne résonnent plus avec mon cœur, à la peur de ne pas être aimé si je suis vrai, au sacrifice de mon bien-être pour maintenir des liens morts. Je m'autorise à dire non, pour enfin vivre dans le grand oui de ma vérité. Je suis libre, je suis souverain, je suis en paix avec mes choix. Et ceux qui m'aiment vraiment m'aimeront dans cette liberté. Ce pacte vient aussi déraciner des siècles de conditionnement. Tu n'as pas juste peur de déranger, tu portes les mémoires de ton arbre, les silences forcés, les bouches cousues, les humiliations, les abandons. Tu portes la mémoire des sorciers brûlés, des prêtresses tuées, des enfants jugés trop sensibles, des hommes étouffés pour être forts. Et toi, aujourd'hui, tu brises la chaîne. Je libère de mes cellules les mémoires de persécution et je choisis d'exister pleinement dans ma lumière. Je rends hommage à toutes les âmes opprimées avant moi et j'accomplis leur guérison à travers mon courage d'être. Je n'ai plus peur d'être vu, entendu, ressenti. Ma sensibilité est une force divine, non un fardeau. Je suis la voix de celles et ceux qu'on a fait taire. Je parle, je me tiens debout, je rayonne. Je transmute la peur d'être jugé en autorisation sacrée d'être vrai. Je déprogramme l'héritage de la honte et de l'effacement. Je marche désormais dans ma pleine souveraineté. Je suis le chaînon libérateur de ma lignée. Je suis la mémoire guérie. Je suis la continuité sacrée incarnée. Décret sacré à prononcer à haute voix. Dis-le maintenant, lentement, avec tout ton être. Je ne me trahirai plus jamais. Je suis digne d'être qui je suis. Je n'ai plus besoin de rétrécir pour appartenir. Ma lumière est sacrée. Mon verbe est sacré. Mon feu est sacré. Je retire tous mes masques, même si ça fait fuir. Je me choisis, même si personne ne me choisit. Je suis la vérité incarnée. Je suis la voix de mon âme. Je suis libre. À partir de maintenant, tu ne marcheras plus comme avant. Ta posture va changer. Ta voix va vibrer autrement. Ton regard ne cherchera plus la permission. Tu seras respecté ou quitté, mais tu ne seras plus jamais déformé, car tu as fait le pacte de vérité. Et ce pacte ne te quittera plus. Si ton cœur bat plus fort en ce moment, c'est que ton âme reconnaît ce pacte comme le sien. Tu es prêt, prêt à te libérer de tous les costumes, prêt à briller dans ta version nue, sauvage, vibrante, divine. Ce monde n'a pas besoin d'un être parfait. Il n'a pas besoin d'un masque bien poli, d'un sourire figé, d'un costume spirituel bien repassé. Il n'a pas besoin que tu sois lisse, discret, docile ou conforme. Ce monde étouffe déjà sous le poids de la perfection toxique. Non, ce monde a besoin de toi, tel que tu es, brut, vibrant, inconfortable, incandescent. Avec tes colères non digérées, tes blessures sacrées, ton rire brisé, ton regard qui cherche encore, ton cœur qui bat trop fort parfois. Il a besoin de ton feu d'âme, pas de ta façade. De ta vulnérabilité courageuse, pas de ta façade courageuse. Il a besoin que tu te rappelles que ce que tu es suffit. Il a besoin que tu marches dans ta vérité
même tremblant, que tu parles avec ton âme, même si ta voix vacille, que tu aimes avec ton feu, même si tu n'as jamais appris à le faire en sécurité, que tu t'exprimes avec ta lumière, même si elle fait fuir ceux qui vivent dans l'ombre. Parce qu'à chaque fois que tu te trahis pour être accepté, le monde perd une étoile vivante. Mais à chaque fois que tu oses être toi, tu ouvres un portail, un passage, un souffle de permission pour tous ceux qui attendent dans le silence de leur prison intérieure. Tu n'as pas besoin d'être parfait. Tu as besoin d'être présent, présent à toi, présent à ta mission, présent à ce souffle de vérité qui coule en toi depuis l'origine des mondes. Alors reprends ta place, pas la place qu'on t'a donnée, pas celle qu'on attend de toi, mais celle que ton âme a dessinée avant même ta naissance. Car si tu ne la prends pas, cette place, personne ne le fera à ta place. Et le monde restera orphelin d'un fragment de sa lumière. Il est temps maintenant de redevenir indomptable et sacré, de ne plus négocier ton feu, de ne plus plier pour être aimé, de ne plus contracter ton âme pour appartenir. Tu es ici pour révéler. Tu es ici pour libérer. Tu es ici pour aimer avec intensité, sans trahison, sans retenue. Et s'il te faut une seule phrase à retenir, une seule ligne à graver dans ta conscience, ne te trahis plus jamais, même pour être aimé, car l'amour véritable ne demande jamais ta disparition.